Često je usputna stanica mnogih turista. Radojinsko jezero ušuškano je uz kanjon rijeke Uvac, a ovo malo parče raja na jugozapadu Srbije sve je interesantnije posetiocima. Tišina, mir i posljednji blesak divljine u Srbiji karakteriše ovo mjesto. Na 810 metara nadmorske visine prostire se jezero površine 73 km². Najveći deo jezera leži u klisurastom delu doline reke Uvac, a obale Radojinskog jezera su od čvrstih stena i predstavljaju najzanimljiviji očuvani deo prirodnog rezervata. Ovde vlada zakon prirode. Na sve strane se zeleni. Voda je bistra, ali treba vidjeti i krečnjačke stene od kojih zastaje dah. Ovdje se brz i hirovit Uvac smiruje. Radojinsko jezero je sinonim za čistu i netaknutu sredinu, zato ovaj dar prirode vredi posjetiti i treba doživjeti mir koji je ovo jezero gostima pruža. A ako te put nanese svrati na jezero i uživaj u tišini i odmoru tokom vrelih letnjih dana. Meštani, gosti, putnici, namernici, ali i turisti iz inostranstva vole da predahnu na ovom jezercetu, a imaju i gde. Kano-bar dočeka i isprati na stotine turista, a uvek vrvi od ljudi, pesme, igre, starih priča i nekih novih ljubavi. A ako te zanima kakve ti još priče pripremamo, prijavi se na naš kanal i prati nas.